Oke guys, ini kita baru selesai pemasangan traktor pakai bibot G7 di Mitsubishi Xpander. Ini ada pemasangan traktor slim frame, alis, fog lamp. Coba sekarang kita nyalain kontaknya dulu. Kontaknya, welcome light-nya seperti ini. Kemudian, coba nyalakan senja. Senja nyala. Oke, senja. Fog lamp. Ketika senja, DRL-nya berubah. Matiin, coba senjanya matiin. Nah, oke. Ketika senja, hidupin. Senja, hidupin. Ketika senja, alisnya berubah jadi warna biru. Ada slim frame dari Yong Motor Group. Kemudian fog lamp. Fog lampnya 3 warna yang 5 mode. Matiin, hidupin. Matiin. Hidupin. Matiin. Hidupin. Matiin. Hidupin. Nah, ini mode keempatnya. Dia flash. Matiin. Hidupin. Mode kelima di strobo. Matiin. Hidupin. Oke, itu aja. Kemudian lampu utama kita lihat. Lampu utama. Ini pakai bibot G7 ya, sinarnya seperti ini, terang. Warnanya putih kuningan, bagus untuk hujan kabut. Dim. Nah, ini dia. Dim, lepas. Lepas, dim. Lepas. Mati lampu utama. Oke. Yang spesialnya ini ada pemak demon yang RGB. Jadi bisa dirubah sesuai keinginan. Sesuai keinginan kita rubah melalui HP. Hijau, merah, biru, putih, kuning, ungu, atau pakai mode yang di sini. Bisa dirubah otomatis atau ada banyak pilihan di sini nyalanya. Bisa seperti ini atau pakai musik juga bisa. Jadi itu ya. Yang pasang seperti ini di mobil lain atau di Mitsubishi Xpander bisa langsung datang ke Retroverse Lampung. Oke, hazard. Siap. Yeah, thank you.